Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх Солнышко оҕо уһуйаана 45 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үйэ аҥарыттан эрэ арыы кылгас кэм иһигэр тэрилтэ үгүс ситиһиилэрдээх ыччаты иитэн таһаарда. Тэрилтэ иллээх кэлликтиибин кытта Роман Дмитриев көрүстэ. 1976 сыллаахха Горнай районун райисполкомун быһаарыытынан түөрт квартиралаах олорор дьиэни биэһэн миэстэлээх дьааһыла саат оҥорор туһунан дьаһала тахсыбыта. Онтон нөҥүө сылыгар сэтинньийтэн Солнышко дьааһыла саат оччотооҕу типовой программанан оҕолору нууччалыы тылынан иитиигэ үлэтин саҕалаабыта. Онтон ыла Солнышко детсад үлэтин саҕалыыр. Бастакы сэбиэдиссэйинэн Попова Людмила Прокопьевна үлэлиир. Кини буоллаҕына педагогическай үлэ бэтэрээнэ, биһи киэҥ туттар сэбиэдиссэйбит. Кини барыта уопсайа 11 сыл үлэлээбитэ. Бииртэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолор икки бөлөххө арахсан сылдьыбыттара. Манна ДРСУ, ТУСМ, электростанция курдук оччотооҕу бөдөҥ тэрилтэлэргэ Сэбиэскэй Сойуус араас муннуктарыттан кэлбит исписэлиистэр оҕолорун тэҥэ олохтоох оҕолор биир дьиэ кэргэн курдук оонньоон-көрүлээн, үөрэнэн сылдьыбыттара. Детсад саҥа арыллан круглосуточнай режиминэн үлэлээн эрэр этэ эбит этэ. Оҕолор понедельниктан кэлэн бараннар субботаҕа диэлииллэр этэ. Коллективпытыгар Россия араас регионнарыттан нуучча кыргыттар үлэлииллэрэ. Мин Хабаровскай кыыһын кытта бииргэ үлэлээбитим Светлана Юрьевна диэн кыыстыын. 45 сыл устата уһуйаан улуус, өрөспүүбүлүкэ, ону таһынан дойду таһымнаах араас куонкурустарга, күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттан, сыралаах үлэлэрэ сыаналанан кэллэ. Оскуола кэнниттэн бу уһуйааҥҥа үлэлээн кынат анньыммыт, оҕо иитиитигэр олохторун анаабыт иитээччи, педагог кыргыттар улууска аҕыйаҕа суохтар. Мин Солнышко детсадка 1996 сылтан үлэлии киирбитим. Үлэлии сылдьан кэтэхтэн үөрэнэн баспытаатал идэтин ылбытым. Үлэлээбит сылларбар талааннаах үлэлэригэр бэриниилээх элбэх дьону кытары алтыһан үлэлээтим. Уһуйааммытыгар араас элбэх омук оҕолоро сылдьаллар. Араас конкурстарга кыттан ситиһиибит элбэх. Солнышко сэлиэнньэ иһигэр төһө да дьоҕус детсад буолар, салалтаҕа спорка ситиһиилэммит иитээччилэрэ аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук аан дойду спортивнай күрэхтэригэр ситиһиилэнэн, өрөспүүбүлүкэ ону ааһан Россия аатын дуорааннаахтык ааттаппыт спортсменнар Кристина Устинова-Тимофеева, Артур Ложников, Татьяна Нахова, Родион Сидоров буолаллар. Ону тэҥэ телевидение туйгуна Айталина Санникованы улууска билбэт киһи суох. Уонна уһуйаан саамай тумус туттар киһитэ, улуус баһылыга Никита Андреев. Бу ааттаммыт дьон оҕо саастарын биир кэрэ кэмнэрин Солнышко детсады кытта сибээстииллэр, билигин сылаастык ахталлар. Биллэн турар, Солнышко уһуйаанна материально-техническэй базата олус эргэрдэ. Бу манна биһиги уопсай сүбэннэн Солнышко, Олоҥхо кэскилэ уонна Родничок детсадтар оннуларыгар диэбит курдук саҥа таас детсад тутарга үлэни ыыта сылдьабыт. 45 сыл устата үлэлээбит уһуйаан олоҕун, ситиһиилэрин туһунан аҕыйах мүнүүтэ иһигэр толору кэпсии охсор биллэн турар кыаллыбат. Ол эрэн уһуйааҥҥа үөрэ-көтө кэлэр оҕолор харахтарын көрдөххө, төрөппүттэр махтал тылларын иһиттэххэ, үйэ аҥартан арыый да кылгас кэм үлэлээбит Солнышко оҕо саада кэнчээри ыччаты иитэн таһаарарга дьоһун кылаатын киллэрэр. Солнышкалар сырдык сардаҥалара, сылаас сыдьаайдара өссө да кэнэҕэс ыччаты сырдыкка сирдии туруо диэн баҕа санаабытын этэ хаалабыт. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.